біздің өз ұлттық құндылықтарымызды сақтау және оны кеңінен халыққа насихаттау біздің ұлттық міндетіміз. Қазақстан мұсылмандар басқармасы қыз баласының балағат жасына келген кезде орамал тарту керегі шариғаттың талабы екені біз айтылды. Балағат жасына толмаған балаларға ол парыз емес. Балаларымызға мектепке барып жатқан сол мектеп мұғалімдерімен осы мәселені кеңесіп, сөйлесіп, өздері аралықта шешкен абзал болады. Бізге қарасты 9 медресе колледжіміз бар. Соның бірнешеуінде 9-шы сыныптан қыз балдарымыз қабылдап оқытып жатырмыз. Орамал мен осындай медресе колледждерде оқығысы келетін қыздарға сондай балама мүмкіндіктер жасалған. Қоғамдағы тыныштықты, бірлікті бірінші ойлауымыз керек. Біздің тұрақтылығымызға қауіп төндіретін болса діни деструктив ағымның әрекеттері онда әрине оны міндетті түрде заңмен алдын алуымыз керек. Біздің қазақ халқы әрқашан ымырашыл, бірлікті сүйген, бірлікке шақырған, сабырлықта болған халықпыз. Бір-бірімізге әрқашан көмектесіп, қолдау білдіріп, бірлігімізді сақтауымыз керек.